Wis, bapa' tako' andi' otang, kaulâ sè nangghung. Bapa' mangkèn ta' andi' otang. Ma'lè bapa' berangkat ka kobhurân kalabân tennang, mangkèn sè nangghung otangnga dhân kaulâ. Dhâddhi otangnga bapa' èghântè kaulâ, bapa' ta' andi' otang. Sanèka. Mon ta' andi' ana', ponakanna tangghung. Majhâdhi' sè matè, kaulâ sè nangghung otangnga. Ta' andi' ponakan, ta' andi' ana', ta' andi' kalowarga, makè tatangghâ nangghung otangnga nèka padâ. Mon sampèyan nèser ka sè matè, tangghungaghi. Pon, kaulâ sè nangghung otang almarhum. Almarhum ta' andi' otang, kaulâ tatangghâna sè nangghung otangnga. Pon, la berangkat mayyiddhâ. Berangkat mayyiddhâ. Mayyit mangkat, tatangghâ dâteng kabbhi. 3 juta andi', Lè'? Andi' 4 juta, Lè'? Andi' 5 juta. Panang-tennang sè nyambit. Sapora, Ka'. Mon masalah tangghung apa cangko' tangghungnga, Ka'. Kèng makè sè nangghung engko' sè èbhâjârraghina apa, Ka'? Sè èkakana lè engko' malarat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng para ghuru, para alim, para ulama. Samoghâ alèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn ka'dinto kasarengnga kalabân ridho Allah, dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan tekka hajhât, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal senneng jembhâr è dhunnya bân è akhèrat bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kadhukalè'èpon, shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân malem sèyang mangkèn, termasuk dâri kalompo' sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma. Para hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah, ada salah satu nabi, beliau sekaligus rasul, yang bernama Nabi Allah Isa alaihissalam. Nabi Isa ka'dinto termasuk nabi bân rasul sè bâk anèh ètèmbhâng nabi bân rasul sè laèn. Nabi rasul sè laèn ka'dinto ta' ngaghungè rèng seppo, ta' ngaghungè èbhu, ka'dinto coma sèttong. Èngghi ka'dinto Nabi Adam sareng rajina Ibu Hawa. Karena lakar Nabi Adam ka'dinto manusia pertama kali dicipta oleh Allah. Dhâddhi, ta' andi' rèng seppo lakè', ta' andi' orèng seppo binè'. Ada juga Nabi Uzair, tapi beliau tidak termasuk nabi yang termaktub di Al-Quran, sehingga tak termasuk nabi dan rasul sè wajib èkaonèngè. Dari 25 nabi dan rasul, ka'dinto sè ta' ngaghungè rèng seppo lakè', ka'dinto sè pertama Nabi Adam, sè nomer dua Nabi Isa. Nabi Isa ka'dinto lahir dari Siti Maryam, sè Siti Maryam ka'dinto ta' akaluwarga. Makana Siti Maryam nè ketika ngandung, ka'dinto dhuli alapor dâ' ka Malaikat Jibril. Kebetulan Siti Maryam ka'dinto sareng malaikat, langsung alapor, "Ma' bisa ngandung jhâ' rèngan ta' alakè." Akhèrra Siti Maryam adhâbu, "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun." Mon Allah kasokan Siti Maryam, maka ta' osa alakè. Kalabân dhâbuwân kun fayakun, ngandung. Ta' onèng sè è Bhângkalan, dâ' lakèna ngandung napa kun fayakun, ta' onèng. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Mon è kanto adâ' bhidhâna. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Selain Nabi Isa tidak punya ayah, mukjizatan selain Nabi Isa ta' ngaghungè rèng seppo lakè', Nabi Isa ka'dinto salah satu mukjizatnya nèka juga dikenal istimewa. Nabi Isa mukjizatta ka'dinto bisa mabârâs orèng sakè', bahkan bânnè coma mabârâs orèng sakè', tapè bisa maodi' orèng sè ampon sèdhâ. Nèka mukjizatta Nabi Allah Isa alaihissalam. Bân Nabi Isa ka'dinto bânnè ketika towa sè andi' mukjizat. Bahkan Nabi Isa ka'dinto mukjizatta mulai beliau lahir dâ' ka alam dhunnya. Nabi Isa ka'dinto sareng Allah èparèngè keanehan, èparèngè mukjizat, padahal ghi' bâji'. Bisa adhâbu, bisa akandhâ dâlem panyusuwanna rèng seppo binè'. Dhâddhi, ketika ghi' kènè', ka'dinto ampon bisa adhâbu. Makana neng kètab ka'dinto bâdâ 10 na'-kana' kènè' sè bisa adhâbu bâkto neng embhânan. Sè masyhur bâdâ empa', jumlah keseluruhan bâdâ 10. Sè empa' sè masyhur nèka, sè partama, saksèna Nabi Yusuf alaihissalam ketika èghudhâ sareng Siti Zulaikha. Nèka saksèna na'-kana' kènè' sè adhâbu. Sè nomer duwâ', saksèna Juraij. Juraij ka'dinto sèttong ulama, taat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, zuhud, ta' endâ' ka dhunnya. Cuman karna sèttong bâkto èpanggil orèng seppo binè'èng sampè' tello kalè, ta' ajâwâb, padahal Juraij ka'dinto asolat sunnat, maka rèng seppo binè'èng sampè' sakè' atè. Karna sakè' atè, akhèrra pas nyo'on ka Allah, ma'lè Juraij ka'dinto ta' èpasèdhâ mon ta' dâgghâ' èparèngè sèttong ujiyân. Akhèrra Juraij ka'dinto pas èfitna bi' orèng binè', Juraij ka'dinto azina kalabân orèng binè' sampè' ngandung. Akhèrra sè ngandung nèka bi' Juraij èpakon dântè' sampè' lahir, saamponna bâji' lahir, Juraij asolat sonnat duwâ' raka'at, pas ngoca' ka bâji' nèka, "Ya ghulam, qul man abak," kabâlâ sapa bapa'na kakè. Na'-kana' kènè' nèka bi'idznillah pas bisa ngoca' ajâwâb, jhâ' bapa'na bânnè Juraij, tapè tokang mowana embi'. Bânnè embi' kanto, embi' lambâ'. Dhâddhi, sè partama saksèna Nabi Yusuf, sè nomer duwâ' saksèna Juraij, sè nomer tello' ka'dinto ana'na Masito. Masito ka'dinto kabulâna Fir'aun, laknatullah. Fir'aun andi' kabulâ'ân binè' nyamana Masito. Masito ka'dinto Islam, iman dâ' ka Nabi Musa, kèng dhâddhi kabulâna Fir'aun. Sèttong bâkto èpangghi jhâ' nyembhâ Allah, ketika nyoroy obu'na ana'na Fir'aun, soroyya ghâgghâr, pas ngejjhit, pas adhâbu, "Allah." Pas èpangghi jhâ' nyembhâ bânnè ka Fir'aun. Orèng nèka tergantung pa'-salpa'anna, Ka'. Mon pa'-salpa'anna nèka Allah, tang rejjhât sè kalowar Allah. Buktèna Siti Masito, soroyya ghâgghâr ngejjhit, ta' sadar Allah. Mangkana kanto nèka ghâmpang mon terro èpangghi, sè biyasa nyebbhut asmana Allah, ghâmpang. Kalowar dâri pangajiân, gheppa' tengnga'na. Pangghi rè, Ka'. Insyaallah mon sè kanto, Allah, sè nèka. Kadhâng sampèyan biyasa adzikir, mon è Bhângkalan laèn, Ka'. Mon pas kalowar dâri pangajiân, pas ègheppa', patè' karembu' jâ. Nèka Bhângkalan. Apa-napa? Biyasa apèsowan nèka. Èn kanto insyaallah adhâbu Allah kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Ahli dzikir kabbhi, ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten jâ' ini. Apa kelihatannya? Teman-teman pidato nèka bâri' dhâng jâi, kè aslina jâina. Asli dhâng jâi, adâ' ghulâna sakalè. Dina, insyaallah mon ca'na dilekona nèka macem beddhis nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra Masito yang ketahuan menyebut nama Allah nèka bi' Fir'aun èokom kalabân cara èghuring dhi'-odhi'. Èkella dhi'-odhi' disediakan bâddhâ rajâ dâri bessè. Èodhi'i apoy dâri bâbâ, èsèlènè aèng ngalkal, èpakon alonca' dâ' ka aèng ka'dinto. Lakèna alonca', Masito nèka sè alonca'a bânnè èman ka abâ'na dhibi', tapè èmbâ ka ana'na sè ghi' èembhân, karna ngembhân na'-kana' kènè'. Kalabân idinna Allah, ana'na Masito nèka pas ngoca', "Alonca', Bu', engko' bân kakè kèng entara dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pas alonca' Masito ka'dinto. Mangkana ketika Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi ka'dinto mèreng bâu, ro'om luar biasa. Sampè' Kanjeng Nabi nèka mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Bâu napa mè' cè' ro'om panèka?" Akhèrra pas èkabâlâ bi' Malaèkat Jibril, bâu sè palèng ro'om ka'dinto, bâu ring-ghuringnga Siti Masito sè èghuring dhi'-odhi' sareng Fir'aun, karna ta' endâ' nyembhâ dâ' ka Fir'aun, nyembhâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè partama, na'-kana' kènè' sè bisa adhâbu dâlem embanan ka'dinto saksèna Nabi Yusuf, sè nomer duwâ', saksèna Juraij, sè nomer tello', pottrana Masito, sè nomer empa', Nabi Isa alaihissalam. Nèka empa' nèka padâ bisa adhâbu ketika èemban, ketika ghi' kènè'. Makana neng kètab nèka ècarèta'aghi 10 keseluruhan, kèng sè terkenal ka'dinto bâdâ empa'. Makana ketika taon 2019, ri'-bâri'eng pas bâdâ video, na'-kana' kènè' bisa ngoca' èsoro ngella tellor. Bâdâ kanto, Ka', ghi? Ghi bânnya'. Bâdâ. Ketika bâdâ na'-kana' kènè' videona ngoca', "Pong bellum, kol 12 malem soro ngella tellor ma' lè salamet," ghulâ bhunten ta' ngejjhit, ta' ghetton. Anapa? Na'-kana' kènè' bisa ngoca' nèka bâlâmbâ è kètab la èsebbhuttaghi. Kèng ghulâ bâk penasaran, enga' napa na'-kana' kènè' sè bisa ngoca'? Kalagghuna ghulâ dhuli nèko videona. Alhamdulillah. Ghulâ mon karo masalah na'-kana' kènè' ngoca', biyasa. Sè ghetton, ternyata na'-kana' kènè' sè ngoca' ghi' 2019 nèka ghighina jâ-rajâ, Ka'. Apa ghulâ mèkkèr, mon pa na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya, kapan nyoso ghu ta' èlang koncong. Koncong ghighina, Ka'. Kan bâdâ kanto ghi. 2019. Mama, mama, mama. Lho, apa? Yâ enten, ghulâ enten ta' nyala'aghina sampèyan, karna makè ghulâ ngella'aghi copo', kan. Ghulâ dâteng pangajiân pokol 2, pokol 5 pas èjâgâi binè'-binè'. Jâgâ, Ka', jâgâ. Apa, Lè'? Tellorra massa'. Tellor apa, kan? Ah, ètelpon dâri Banjar, mon terro salamet, soro ngella tellor. Wong ghi' ta' sobbhu. Sapa sè ngoca'? Na'-kana' kènè'. Ghulâ, alhamdulillah, ollè barokana na'-kana' kènè'. Èngella'aghi tellor kol 4. Molaè akabin ta' toman èngella'aghi tellor ghi' kol 4, ghulâ bâru ghi' taon 2019. Aduh, ya Allah. Wong samalem nèka tellor paju kabbhi. Ka toko ta' nemmo ajâm ngèrèmè tellor la èkala'. Ètegghu ajâmma ta' ngèrèmè ta' andi' tellor, èpèrco'. Èpèrco' bhuri' pola kalowar tellor, yâ kalowar tamanco'. Yâ la, kadhâri terro salamet, ghulâ èngella'aghi lèma'. Binè'-binè' ngara ma' lè ta' tè-matè. Yâ pola. Jhâ' rèng, mangkana ghulâ ghu' mon bâdâ kabhâr polè, Ka'. Anu, marèksanè kèyaè ghâllu, jhâ' kor-pokor pas ngella tellor. Èngghi napa ghi? Polana 2019 kabhâr nèka paraddhu, èkalako. 2020 pas bâdâ kabhâr polè. Malem Jum'at, 15 Ramadan, bhâkal bâdâ lèndhu. Èngghi. Oh, la tako' kabbhi Bhângkalan, sampè' tèdung-tèdung è lowar, ta' tèdung è lem romana, tako' bi' lèndhu. Ghulâ jhâ' rèng malem Jum'at, ngètek ka dâlem èngghi. Apa, lèndhu dhibi' samalem, èca. Jhâ' la malem Jum'at, pas èro jhâ' neng-enneng è lowar, sèra nyarè lep-cellep. Jhâ' pon na'-kana' santrè mon malem Jum'at padâ bi' matè rèng kafir 70. Tanggi. Mon sakalèyan, mon du kalè ta' tos 40 rèng matè, rèng kafir matè. Mon kennèng tello kalè, makè sè lakè' kalènger bânnè karo rèng kafir. Dhâddhi, jhâ' pang-ghâmpang parcajâ. Ketika bâdâ kabhâr, ketika bâdâ ponapa informasi, nèka parèksanè dâ' kèyaè dhimèn, parèksanè dâ' ulama dhimèn, jhâ' kor-mokor toro', tako' kabhâr ka'dinto ta' sesuai kalabân aslina. Buktèna ghulâ bân sampèyan du kalè ampon dhi'-bâri', kan, ghi? Semoga ta' terulang polè. Jhâ' rèng, apa napa Indonesia nèka mè' lekkas bâdâ kabhâr sanèka? Sakejjhâ' bâdâ kabhâr nè-bânnèyan, sakejjhâ' bâdâ kabhâr. Indonesia nèka paju, lekkas paju, bâdâ ponapa paju, bâdâ ponapa. La bâdâ bhâi sè noro' ghunte. Jhâ' rèngan è Malang bâdâ Roy, bekas petinju, ngajhâri bhâjâng, ta' osa ngangghuy bahasa Arab, ngangghuy bahasa Indonesia. Sè noro' bânnya'. Jhâ' mè' nemmo sè noro' jiyâ sapa sè èwan. Èngghi napa èngghi? Makanya Indonesia nèka tercatat paling banyak orang yang mengaku sebagai nabi. Bânnya' sè ngako nabbhi. Abu. Dhi'-bâri' bânnè ngako nabbhi, Lia Eden sekitar tahun 2010. Bânnè coma ngako nabbhi, ngako malaikat Jibril. Terakhir di Medan, ngako Pangèran. Sè ngako nabbhi bâdâ Indonesia. Sè ngako malaikat Jibril bâdâ. Sè ngako Pangèran bâdâ. Alhamdulillah, bi' polisi tangkep kabbhi. Hebatta polisi Indonesia nè, malaikat Jibril ètangkep. Bânnè karo Malaèkat Jibril, makè Pangèran ètangkep bi' polisi Indonesia. Kèng sè korupsi bânnya' ta' ètemmo bi' polisi nèka. Wah, hebat ka polisi Indonesia nèka, luar biasa. Oh, Nabi ètangkep. Malaèkat Jibril ètangkep. Sampè' Pangèran ètangkep kabbhi, ka. Apa? Mandhâr Malaèkat Izrail ta' èkennèng atangkep, mon Malaèkat Maut kennèng tangkep, adâ' matè rèng dinna' nèka. Bâkana ènggi. Sèrèngan ngako nabbhi, sè palèng akhir, perbatasan Jawa Timur dengan Jawa Tengah. Ngako nabbhi. Sèra nyamana? Tokimin. Jhâ' Tokimin ngako nabbhi. Jhâ' sakènga Kholil Yasin kan pendhâ'ân. Sapor, sapor, tako' bâdâ sè nyama Tokimin, bânnè Tokimin kanto, Ka', Tokimin Jawa Tengah. Mon Tokimin nèka sapora, ta' osa dhâddhi nabbhi, dhâddhi kèyaè pon korang berri'. Ta' ènggi? Baiklah, para hadirin yang berbahagia, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu Mau'izatul Hasanah, yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Profesor Doktor Kiai Haji Tokimin. Ta' osa nabbhi, penceramah pon mon Tokimin ta' patè berri'. Kèng bânnya' sè noro' nèka. Nèka ngèbâ aghâma bhâreng, nyamana aghâma Jasun, aghâma Jawa Sunda. Perbatasan antara Jawa Tengah dengan Jawa Timur. Mè' bâdâ Indonesia nè, lekkas paju Indonesia nè, aghâbây sanèka. Bâdâ aliran èro' Madhurâ nè. Apa? Kan bâdâ ta' ènggi? Pengikut bânnya', Ka'. Iyâ, bân beberapa tahun yang lalu bânnya' sè noro'. Liburan rèng kantha nèka, kapan bâdâ sè anyar ro ngallè. Èngghi napa èngghi? Bhâjâng ngangghuy bahasa Indonesia, lebur ngallè. Mon pas bhâjâng nèka èterjema'aghi, Ka', abu, malaèkat bingung. Arapa bhâjâng ka'dinto mè' ngangghuy bahasa Arab? Yang jelas, Allah yang tahu rahasianya. Hikmahnya, mon ngangghuy bahasa Arab, bâdâ è ka'dimma'a saos kaulâ bân ajunan, insyaallah bhâjângnga padâ, Ka'. Bâdâ è Inggris, Allahu Akbar. Bâdâ è Mekka, Allahu Akbar. Bâdâ è Proppo, Allahu, kan saè mon samasjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan lebur mon seragam. Coba Bapak bhâjâng diterjemahkan ke setiap bahasa bâng-sèbâng. Kalabân alasan ma'lè lebih khusyuk. Sè Arab, Allahu Akbar. Inggris, Allah is the big. Can Sorbhâjâ, Allah gede. Proppo pas ngocol, Allah rajâ kana'. Can malaèkat ètolès jâ' rèya. Malaèkat sèttonga nyambit, tapokaghi ka colon marè, jâ. Ètoro' nèka. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin, mangkana sènga', bâdâ ponapa saos kaulâ bân ajunan, jhâ' sampè' nyimpang dâri kèyaè. Parèksanaghi dâ' ka ulama, tanya'aghi dâ' ka ghuru, lerres napa bhunten, saè napa bhunten. Mon informasi ka'dinto ta' sesuai kalabân pamanggina kèyaè ghuru kaulâ ajunan, makè la viral, makè terkenal, makè sè ngobâlâ jhâmbhu lancong bâgâdâ pa' ka tabu, makè surubanna ngèlèt padâ bi' surubanna Batman, dinah jhâ' toro', Ka'. Jelas? Sapora, sapora. Dhâddhi, ghuruna ajunan sè bâdâ è langghâr parèksanè. Ketika bâdâ pemahaman napa bânnèyan. Karena mangkèn nèka, lebih Bhângkalan, mangkèn Bhângkalan nèka sudah terpeta-peta. Bhângkalan nèka la bâdâ sè lo' endâ' hol. Ta' endâ' Bhângkalan nèka sabâgiyân. Bhângkalan nèka bâdâ sè ta' endâ' molodhân. Bhângkalan nèka ta' endâ' sholawat nariyah. Bâdâ sè ta' endâ' sholawat burdah. Bhângkalan nèka bâdâ sè ta' endâ' ka tahlil. Yâ, bhunten, kaulâ ta' osa tokar masalah nèka, napa la kasokan tahlil la mangkat, ta' endâ' neng-enneng è bungkona. Sè atahlil ollè berkat, pènta berkat. Kan nyaman ta' osa kar-tokar masalah nèka. Ta' ènggi, Ka'? Pon, Bapak Ibu hadirin. Jadi, ada empat orang ka'dinto sè bisa adhâbu è dâlem embanan. Sè partama, saksèna Nabi Yusuf. Sè nomer duwâ', saksèna Juraij. Sè nomer tello', ana'na Masito. Sè nomer empa', èngghi ka'dinto Nabi Isa alaihissalam. Nabi Allah Isa alaihissalam, Bapak Ibu hadirin, sè bisa adhâbu dâlem embanan ka'dinto, pernah adhâbu, sè dhâbuna ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès è dâlem Al-Qur'an, merupakan salah satu faèdaèpon ma'lè dhâddhi pamolangan dâ' kaulâ ajunan, ma'lè dhâddhi èlmo dâ' kaulâ ajunan, sampè' dhâbuna Nabi Isa ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsabâ' è Qur'an. Ponapa dhâbuna Nabi Isa? Nabi Isa adhâbu saka'dinto. السلام علي يوم ولدت ويوم أموت wa yauma ub'atsu hayya. Wassalamu, bân samoghâ kasalameddhân, alayya, panèka attas kaulâ, yauma wulidtu, bâkto kaulâ èlahèrraghi, wa yauma amutu, bân arè kaulâ èpasèdhâ, wa yauma ub'atsu hayya, bân arè kaulâ èpajâgâ polè è ajunannaèpon Ghustè. Dhâri ayat ka'dinto sareng ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, ayat ka'dinto merupakan salah satu dalil bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto kodhu adu'aaghi orèng sè ampon sè. Toro' dhiadâ' sè partama. Wassalamu alayya yauma wulidtu, bân kasalameddhân attas kaulâ, yauma wulidtu, arè kaulâ èlahèrraghi. Manossa lahir ka dhunnya, sè palèng penting ka'dinto salamet. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka adâ' ghân salamet, Ka'. Kaulâ bân sampèyan kabhutowan sè palèng rajâ salamet. Pèssè nomer duwâ', Ka'. Binè nomer tello'. Nomer sèttong, salamet. Bânnya' dhunnyana sampèyan. Binèna empa', dhiyân raddhin, kèng ta' nèng kento. Èlang makè dhunnyana. Èngghi napa èngghi? Ta' nèng kento nèng lho. Pèssèna miliaran. Binèna empa'. Abu, kèng mon ajhân ta' kalowar makè sè empa' ta' kèra ghu-tèghu, Ka'. Èngghi napa èngghi? Abu, nga' kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, Ka', dhina makè ta' andi' pèssè bânnya', dhina makè binè nèng sèttong. Kèng tello arè, bân ghi' lagghu ka wisida, nèka nè'mat rajâ. Aponapa? Sehat bi' Allah kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Makana kaulâ bân ajunan èajhâri du'a, "Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiyah." Ya Allah, kaulâ nyo'on dâ' ajunan Tuhan as-sihhata, dâ' kasehat bhâdhân. Wal afiyah, sehat pèkkèran. Duwâ' nèka penting. Bhâdhân sehat, otek mèrèng, aghellâ' kadhibi'. Atè bân pèkkèran sehat, bhâdhân ta' sehat, ta' dâpa' ka kanto sampèyan. Mè' bisa hadir ajunan ka kanto, bisa adzikkir, bisa alèngghi kalabân para ghuru, para kèyaè. Bi' Allah èberri' duwâ' sehat. Sehat bhâdhân, èparèngè sehat rohani. Bânnya' orèng ka'dinto soghi lowar biyasa. Mobilla Alphard, mobilla Fortuner, kèng orèng anompa' kursi roda. Bânnya' napa ta' bânnya'? Coma napa andi' mobil Alphard mon sè ètompa' kursi roda? Kaulâ bân sampèyan, enten ta' andi' mobil. Kèng soko bisa èghuna'aghi. Sehat, dhâ'ârân, tadâ' cegghâ'ân. Panyakèt, adâ' nyamana. Ta' andi' panyakèt kan kaulâ bân sampèyan? Mon rèng ghi-soghi ro kan liver, kanker ginjal, usus buntu, diabetes, darah tinggi, stroke. Mon enga' kaulâ bân sampèyan ghu bâdâ panyakèt, ta' andi', kan? Adâ', jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Kaulâ bân sampèyan palèng eppol karo tapegghâ. Bengngè. Kèng polana turunan. Kan adâ' panyakèt kaulâ bân sampèyan. Nèka nè'mat sè palèng rajâ. Ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya, ta' napa, sè penting sehat. Ka'dinto kanè'matan sè palèng rajâ. Karna makè bânnya' pèssè, makè bânnya' dhunnya, mon sehat ta' andi', dhâ'ârâ ta' kèra torassa. Ta' andi'. Makè bânnya' dhunnyana kèng mon sakè', endâ' napa rèng sakè'? Èberri' ko' sapè, ta' bisa darah tinggi. Èberri' ètè, ta' bisa kencing manis. Èberri' kacang, ta' bisa asam urat. Bâgiyân sè ma'-lemma', kolesterol. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè. Entar ka onjhângan, angka'è napa'a bhâi, karo plastik sè ta' lowang. Samporna ta' samporna? Samporna nèka bâdâ è sehat. Èngghi napa èngghi? Samporna nèka bâdâ è sehat. Kor la sehat, alhamdulillah, syukuri. Ajunan ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ ketika bisa aghi-lèngghi, bisa apolong ketika ka'dinto. Dhâddhi mangkèn nèka nè'mat sè palèng rajâ. Kèng tor kadhâng manossa ta' sadar jhâ' sehat nèka nè'mat sè palèng rajâ. Nè'mat sehat èkaloppaè, sè èkaterro dhunnya ta' bu-ambu, sampè' ta' asarè, sampè' ta' bisa ibâdâ kalabân samporna. Marghâ dhunnya pèssè, pèssè, korang, korang, korang. Padahal kaulâ bân sampèyan kanè'matan sè palèng rajâ, tadâ' ghân sehat sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Dina makè sabiyasa, Ka'. Karna makè la cokop gherrâng, makè ghângan moronggi. Kèng mon orèng sehat, nyaman, èngghi napa èngghi? Makè cokop satè, kèng mon sakè', ta' endâ'. Coba kèrèng keropok kapan sakè', pas ètanya'aghi rèng sabârâng. "Mènta apa kakè, Ka'?" "Terro satè, yâ." Yâ, aèng, jhâ' la bhâreng sakè', tanya'aghi satè. Pola terro bakso, aèddhep. Pola terro Sprite, mon sakè' jhâ' tanya'aghi dhâ'ârân, Ka'. Coba mon tempona ras-bârâs, terro tanya'aghi pottrana, tanya'aghi binèna, tanya'aghi, "Terro apa, kakè, Lè'? Terro ko' sapè, ya, terro ko' ajâm?" Mon ta' bânnya' otangnga sampèyan, ghi. Oh, kapan matè, ya, tanya'aghi kabbhi, ya, ta' endâ'-endâ'. Jhâ' la orèng sakè' nèka ta' è bârâ' ta' è tèmor, ta' endâ' ngakan, ta' endâ', itu, Pak, ka rèng Proppo nyandâ' rèng sakè', pas ngibâ kakanan. Jhâ' rèng kan ka rèng sakè' ngibâ roti, ka rèng sakè' ngibâ anggur, ka rèng sakè' ngibâ rambutan. Apa? Sè ajâgâ bok-tèbok. Sè sakè' apèsowan pappa'an takaè na'-kana' èko. Mon ghi' bârâs sèngko' ta' èri'-bherri' tompes sè èbâghi kabbhi. Apa? Sè sakè' sajân kèpa', sè ajâgâ polem. Mè' ta' lembu jhâ' tinggal ju'-toju' ajâgâ sè sakè'. Dhâ'ârân ya aterrè sèttong kakè bâ', èkakan èpadâdâ sakalè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sehat nèka lho torè arghâ. Sehat torè ako. Nikmat luar biasa, Ka'. Dinah mangkè ta' andi' dhunnya kor sehat daripada soghi tapè sakè'. Ajunan nèka nikmat palèng rajâ dâri Allah. Amin, kote. Cengngeng. Samangkè patadâ' karèna rèya. Amin, Allahumma. Mangkana, kaulâ bân ajunan la ampon sehat. Nèka ampon nikmat sè palèng rajâ. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr èpasèhata jasmani rohani. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasèhata sampè' seppo. Amin. Samoghâ kasèhatan ka'dinto bi' Allah ètamba, sehingga kaulâ bân ajunan bisa istiqomah alaksana'aghi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Coba mon loppa, Ka', mon loppa kaulâ bân sampèyan. Coba sampèyan entar ka rumah sakè', Ka'. Coba entar ka rumah sakè', bâdâ sè èamputasi, sè ètogel gara-gara penyakit kencing manis. Bâdâ sè akemmè ngangghuy sellang. Buh, kaulâ bân sampèyan ta' osa sellang, Ka'. Sè pentèng ètegghu' konjhong, ngghi. Ya, mon la ètegghu' kan ta' bisa, Ka'. Kadhâng lakè' nèka kan, kadhâng lakè' nèka kellar hebat, kèna kemmèna ghi' tegghu'. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' bong-sombong. Èngghi napa èngghi? Èco-koco bi' bu'-embu' rowa, Ka'. Wah, rèng lakè' karo kandhâna. Mon neng-enneng kowat, mon neng-enneng hebat, akemmè la kèna ghi' kaduwâ, iyâ, ko. Oh, nè'-binè' kan ta' osa tegghu'. Wah, Andi' binè, sè? Hah? Mon ta' andi' binè, soro molè bi' kaulâ. Dhâddhi manossa nèka, nèka kaulâ bi' sampèyan, kan ta' bisa sombong kaulâ bân sampèyan. Makè la kowat, pakerrèng rèng lakè', pakowat rèng lakè'. Akemmè rèna ghi' tegghu', ka mon ta' tegghu'. Dhâddhi akhèr abâ' rowa, ya Allah, kè-tèkè abâ' cè' lemmana. Èngghi, Ka'? Sombongnga dâ' remma kaulâ bân sampèyan. Terro kadhung arèya mon ta' marghâna engko', marghâna engko' dâ' remma, Ka'. Jhâ' rèng akemmè mon ta' ètegghu' ta' bisa, Ka'. Akemmè la kèna ghi' tegghu' mè' pas marghâ mon bânnè engko' ta' kèra, bo. Pabâli ka Allah, kaulâ bân sampèyan. Bo, mè' nyèndhemmè nè'-binè' rowa. Orèng ngèdhing ghi' buru. Dhâr ta' ngèdhing apa, Ka'? Pas ngèdhing berarti aco-koco dhâggi' molèna sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sehat ka'dinto nikmat rajâ luar biasa. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' toman mèkkèr ka sehat, ta' toman mèkkèr sehat. Karna sè èpèkkèr pèssè korang bânnya', lako ta' nemmo bân arè. Lagi, Ka'? Pangaterro bânnya' ghâllu. Dândâng lambâ' terro HP tho. Mèkkèr HP tho. HP kapan andi'? Ta' èpèkkèr nikmatta HP, terro sepeda motor. Mèkkèr sepeda, ta'. Bi' Allah èpabherri' kowat mellè sepeda. Sepeda ta' èpèkkèr, pas mèkkèr mobil. Kan sanèka manossa nèka. Akhèrra nikmat sè bâdâ ta' èghâressa. Nikmat sè ghi' bâdâ è lowar ka'dinto èpèkkèr, èpèkkèr, èpèkkèr. Sementara kaulâ bân sampèyan soghi belum tentu. Matè pastè dâpa'. Ka matè ta' toman èpèkkèr, sementara soghi èkèr-pèkkèr bân arè. Samoghâ kaulâ bân ajunan ta' èpadhâddhi orèng sè loppa dâ' ka Allah Subhanahu. Mangkana bi' Allah èberri' peringatan dâlem Al-Qur'an. Napa dhâbuna Allah? "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Adhâddhiyâghi sampèyan loppa, at-takatsur, long-molong, èpolong, ètompo', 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 nyèksa kaulâ bân sampèyan loppa. Kapan la bânnya', matè. Sapa sè ngakan sè ètompo' rèya? Èkatokar bi' ana'. Sampèyan mèlo nyèksana. Sampèyan mèlo malarat, jhâ'. Kapan bânnya', matè. Kan bânnya' orèng aghâbây roma, coba ghulâ, Ka', aghâbây roma kapan pernah matè. Bânnya' coba ghulâ nèka. Ghâbây roma, mangkana sampè' bâdâ sè ngoca', "Sènga', mon ghâbây roma jhâ' padhâddhi sakalèyan." Arapa? Kapan dhâddhi matè. Bâdâ, è compo' ghulâ nèka bânnya', bânnè karo tonggu', bânnya'. Romana èpaghântheng orèng è Jakarta. Kapan romana marè? Matè. Mangkana sampèyan mon ghâbây roma jhâ' pamarè. È adâ' kolè, è budi torot jhâ' kolè. Arapa? Lè ta' tè-matè. Yâ, nyaman bân abit. Romana ghi' ta' marè, orèngnga matè. Kabânnya'an sanèka. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, nè'mat sè bâdâ ta' èpèkkèr, ta' èsokkorè, nè'mat sè tadâ' èpèkkèr. Sehingga, terkadang kaulâ bân sampèyan ta' bhunga, ta' senneng, bânnè kèng korang nè'mat, kèng korang sokkor, korang ngako dâ' ka paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat sè ghi' tadâ' èpèkkèr, èpèkkèr. Mangkana terkadang kol 8 mon sè peddheng, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 12 ta' lem ngèddhâ. Apa sè èpèkkèr? Dhunnya sè ta' rè-marè. Padahal dhunnya la bânnya', kaulâ bân sampèyan ta' torassa kapan bânnya' è dina matè, èkatokar bi' na' poto. Terkadang abâ' sè nyarè ta' tao halal haram, padahal ta' èghibâ ka kobhurân. Torè jhâ' dâ' kalakal dhunnya. Bânnè ta' ollè alako, alako, Ka', alako, ngala' dherrep. Kèng jhâ' sampè' marghâna dhunnya, kaulâ bân ajunan loppa jhâ' bâdâ patè, loppa jhâ' bâdâ ibadah. Ako nè'mat ka'dinto bi' Allah èparèngè sehat. Nèka nè'mat luar biasa. Dina mangkè ta' patè bânnya' pèssè, kor bânnya' sehat. Insyaallah ibadah samporna. Amin. Allahumma. Wassalamu alayya yauma wulidtu. Samoghâ kasalameddhân attas kaulâ yauma wulidtu, arè kaulâ èlahèrraghi. Ketika lahir, nèka mon neng Madhurâ, bâdâ salameddhân. Ka'dinto dalilla. Mengacu dâ' ka dhâbuna Allah ketika acarèta'aghi dhâbuna Nabi Isa alaihissalam bahwa kaulâ bân ajunan orèng sè èlahèrraghi partama kalè ka'dinto parlo kasalameddhân, akhèrra ènyo'onnaghi salamet dâ' Allah Subhanahu. Atau kan bâdâ salameddhân lagi, kan? Mala mon neng Madhurâ nèka bânnè coma lahir, amolè ghi' kandungan la èsalameddhi, 4 bulân salameddhi, ta' ènggi, kan? 7 bulân salameddhi polè. 4 bulân salameddhâna ana' ma' lè saè. 7 bulân salameddhâna lahir ma' lè ghâmpang. Dhâddhi mon sè bhâghus èsalameddhi du kalè. Èsalameddhi sakalèyan, ta' napa, langsung 7 bulânna ta' napa. Otabâ salameddhi 4 bulânna, ta' napa. Mon mampu, salameddhi du kalè. 4 bulân, salameddhi. 7 bulân, kabâlâ polè bi' sè binè' ka sè lakè', Ka'. Salameddhi 7 bulân. Kan marè, Lè'. Oh, sè 4 bulân jâ salameddhâna ma' lè ana' saè, Ka'. Arèya 7 bulân, ma' lè kalowar ghâmpang, ma' lè rèng salamet. Kèng para' kalowara dâ' rèng. Iyâ, Ka', para' kalowara sè 7 bulân. Oh, iyâ, mon para' kalowara, ènte' lan-jhâlânna ghi' lèghâ'na ghâllu. Bânnè lan-jhâlânna roma nèka kosar, tako'. Kodhu pa' karè ngapa dinna', rè? Maksodda tako' dhâggi' rè, lahir, pas bâdâ rèng nyandhâ' bânnya' kan, mon lan-jhâlânna ta' èkosar kan. Èsalameddhin, bahkan mon neng Madhurâ nèka cokop bân akikoh, ènggi. Akikoh nèka nyambelli embi', mon lakè' duwâ', mon binè' sèttong. Mon mampu sampèyan. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Setiap na'-kana' lahir, ka'dinto èghâdhiyâghi kalabân akikona. Mon ghi' ta' èakikoè, maka ka'dinto padâ bân sè ghi' ta' nebbhus parkara sè èghâdhiyâghi. Budiyân rèng towa ka'dinto ta' kèra bisa ètolongè bi' na' poto. Bâdâ sè adhâbuwâghi saka'dinto. Cuman, kasonnatan akiko ka'dinto kodhu mampu, mon ta' mampu ta' sonnat. Kadhi napa mon lambâ' kaulâ ajunan ka'dinto ta' mampu akiko? Mangkèn la towa, pagghun ta' sonnat. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan sè ta' èakikoè lambâ' ghi' kènè'èng, mangkèn soghi kaulâ bân sampèyan. Bâ', mangkèn sonnat akiko dhibi', ca'èpon ulama, èpakon parèksanè ka rèng seppona dhimèn. Mon rèng seppo lambâ' bâktona nifas salama 40 arè otabâ 60 arè sè alahèrraghi kaulâ ajunan, jhâ' sakèng akiko, soghi mampu, kèng ta' èkalako, maka mangkèn sonnat akiko dhibi' sampèyan. Kèng mon lambâ' bâkto nifas embu' nèka lakar ta' andi' ponapa, lakar ta' soghi, maka kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' sonnat. Dhâddhi okorna, mangkèn bâ' pagghunna sonnat kaulâ bân sampèyan akiko dhibi', la rajâ nga' nèka. Tanya'aghi ka rèng seppo ghâllu, lambâ' bâkto nifas mampu napa enten jhâ' akikowa? Mampu, maka sonnat akiko dhibi' sampèyan mangkèn. Mon lambâ' ta' mampu, ta' osa. Tanya'aghi, "Dâ' remma, Bu', kakè lambâ' mampu apa enjâ'?" "Enjâ', Cong. Engko' Engko' kalahèr kakè jâ ta' andi' pa-apa sakalè, na'. Roma jâ la karo roma rèya, na', kèng la èpabeccè', ta' andi' pa-apa, sapè ta' andi', embi' ta' andi'. Kan sanèka rèng Madhurâ ta' andi'. Andi' apa karo? Yâ enjâ' karo tana sè bellung lokkè' jhuwâ, cong, la. Ta' andi' pa-apa, kèng tanana bellung lokkè'. Nèka la orèng Madhurâ nèka rèpot, Ka'. Ghulâ sè rèng Madhurâ nèka sè mèskèn bân sè soghi, enga' napa nè ghulâ ta' onèng. Yâ, tor kadhâng bâdâ soghi, romana rajâ kèng ta' andi' tana. Bâdâ malarat. Malarat romana bâ'-jubâ'. Kèng sabâna lèbâr. Coba juwâl sèttong, atosan juta, lho, kan. Èngghi napa èngghi? Mane Madhurâ nèka kan soghi nèka yâ korban pèssè. Mon tana nèka ta' soghi ca'na rèng Madhurâ. Padahal aslina rèng Madhurâ nèka adâ' sè malarat. Soghi kabbhi rèng Madhurâ. Ghâjâ' tana ghulâ. Mon è Jhâbâ nèka orèng koca' malarat, malarat ongghu Jhâbâ nèka. Ngontrak roma nèka Jhâbâ. È Madhurâ bâdâ rèng ngontrak? Adâ' rèng ngontrak. Jing sapa sè èkontra'aghi? Mon è Jhâbâ kan bâdâ roma èkontra'aghi kan to adâ', tana bâr-lèbâr, tegghâl, talon bâr-lèbâr, sapè. Romana biyasa. Kèng sapè andi' pètto'. Kan sanèka orèng Madhurâ. Kèng malarat ca'na rèng Madhurâ. Malarat. Kèng sapèna pètto' nèka mon ghân 20 jutaan, ta' tos 70, tos 40. Yâ mangkèn bi' Allah bânnya' èberri' ujian, sapè teppanè panyakèt, mandhâr bi' Allah dhuli èpabârâs, ta'? Amin, Allahumma. Dhân ghulâ nèngghu ro' Facebook, rèng binè' nangès, marghâna sapèna apatèyan, ta' tèghâ ghulâ. Èngghi. Polana sè nangès binè', jhâ' sè nangès lakè' torot. Sè nangès omor-omor 20 taon, ro mangkèn ghântè'na sapèna. Sè kok. Mon andi' tarètan binè', ayo rembughân. Essè. Èngghi aslina nangès nèka rèng Madhurâ bânnè nangès sapè, Ka'. Bânnè nangèssaghi sapè, tapè nangès ka abâ' bân ka kalowarga. Karna rèng Madhurâ nèka sapè nèka termasuk dhunnya barokah. Rèng Madhurâ bisa bangun roma lambâ' nè dâri sapè, Ka'. Lagi, bisa ongghâ hajji dâri sapè, bisa abinè dâri sapè. Kan sanèka rèng Madhurâ nèka. Kabbhi ta' rèng mangkèn bâdâ Malaysia, bâdâ Arab Saudi. Mon lambâ' nèka kan karo sapè nèka rèng Madhurâ. Dhâddhi ketika rèng Madhurâ sampè' apatèyan nèka, mon èkèr-pèkkèr nangès, bânnè nangès polana matè, mon masalah matè, enten sapè tor kadhâng tarètan matè ta' nangès orèng nèka mangkèn. Mè' nangès, bânnè nangès sapè polana matè, tapè nangès ka nasib abâ', karè long-mapolong sapè èman-paèman, karè arabân, ojhân ta' tojhân, panas ta' topanas, kan pagghun ngarè' rèng Madhurâ ta' èngghi, Ka'? Ternyata pas matè mandhâr bi' Allah dhuli èangka' panyakèt PMK nèka. Amin. Sè lastarè teppanè panyakèt mandhâr dhuli bârâs. Sè kanto, sè ghi' ta' teppanè panyakèt mandhâr ta' teppa'na panyakèt. Mon mangkèn ro' kottha nèka ngangghuy masker sapè. Masker. Èngghi. Alhamdulillah, orèng ta' maskeran sapè polè. Jhâ' ca'na sapè jhâ' dâ' remmeng ko' rèya lambâ' ngangghuy brungso'. Satèya ngangghuy masker. Ya, molaè lambâ' sè nyama brungso' bân masker pagghun ta' bu-ambu ka sapè rè. Ila nasibbhâ sapè bâdâ remma polè, ta' èngghi? Èngghi la takdirra sapè, nyala'aghina sapa? Ya, kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman semoga bi' Allah dhuli èangka', dhuli èpabârâs, ma'lè masyarakat sè sossa, masyarakat sè bingung ka'dinto, ta' bit-abit nèser. Pon. Lahir parlo kasalameddhân. Sehingga karna rèng Madhurâ ka'dinto bi' Allah molaè ghi' kènè' èparèngè kasempadhân asalameddhân, alhamdulillah, rèng Madhurâ nèka kabbhi mon ca'na ghulâ orèng salamet. Amin. Allahumma. Mon ghi' anyama rèng Madhurâ, salamet, Ka'. Adâ' rèng Madhurâ nèka sè ta' potongan ta' salamet. Salamet kabbhi. Apa-napa sabâb? Ghulâ yakin, haqqul yakin. Rèng Madhurâ nèka amolaè ghi' dhung-ngandhung la ghi' bâ' ka kèyaè. Lahir èsalameddhi. Molaè ghi' kènè'. Hatam Qur'an kènè', hatam Qur'an kènè', Ka'. Sajjus, salameddhâna, nyambelli sapè mon rèng Madhurâ. Qur'an kènè' la nyambelli sapè. Laèn Qur'an rajâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana rèng Madhurâ kan boleh bener rèng Madhurâ, sakejjhâ' salameddhân, sakejjhâ' salameddhân. Tèngalè bi' sampèyan. Tadâ' orèng ka'dinto sè salamet padâ bân orèng Madhurâ. Baik è dhunnya otabâ è akhèrat. Torè sè partama. Sè partama masalah kadhunnya'an kaulâ bân ajunan. Rèng Madhurâ nèka adâ' sè alako jâ-ngajâ padâ bân rèng Jhâbâ. Kèng mon abahas soghi, tadâ' orèng nèka sè soghi padâ bân orèng Madhurâ. Coba bi' sampèyan bhândhingngaghi bân orèng sè Jhâbâ. Rèng Madhurâ nèka nang-tennang alako. Berangkat kol 7, kol 5 molè, dhuhur bâdâ è bengko. Soghi, dimma bâdâ rèng malarat rèng Madhurâ? Èngghi napa èngghi? Adâ' rèng malarat ghâjâ' roma jâ-rajâ mangkèn. È Jhâbâ, alako, mangkat kol 3 malem. Molè ka roma, kol 12 malem. Pokok berangkat malem, molè malem. Kan èngghi, jhâ' rèng Jhâbâ nèka sampè' ka tatangghâ nèka ta' kennal. Ta' kennal mon sè nyama rèng Jhâbâ nèka. Ka kocèngnga lo' toman tagheppo'. Jhâ' rèngan mangkat kocèngnga tèdung molè kocèngnga abinè ka tatangghâna. Kèng rèng Jhâbâ makè laghi soghi. Biyasa, Ka', bhunten. Terro kadhâng ghi' ngontrak sampè' andi' ana' bânnya'. Romana la pagghun nè'-kènè'. Kèng mon rèng Madhurâ dimma bâdâ roma nè'-kènè'. Jhâ' Madhurâ nèka roma palèng kènè' okoran 6 kalè 9. Nèka palèng kènè', pon. Bâdâ sè lebbi rajâ'ân polè. Èghâbây lapangan bal è dâlem bisa mon ta' èpangkèng kaè. Èngghi napa èngghi? Tiap sèttong roma andi' langghâr rèng Madhurâ. È Jhâbâ, tèngghu makè la alako sèyang malem. Dimma bâdâ rèng Jhâbâ andi' langghâr? Ta' osa ka Jhâbâ. Makè è Mekka adâ' rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng. Kèng mon è Paropo, per roma sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr. Mè' bisa. Bhâjâng èghâbây utama. Mala rèng Paropo nèka, mon langghâr ghi' ta' èpabecca', soka'an roma sè budiyân. Rata-rata ta' èngghi, Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep, rata-rata langghâr sè èpakadâ bi' rèng Madhurâ nèka. Anapa? Kennengnganna ibadah. Iyâ tao apa kennengnga bhâko, apa kennengnga lajângan. Sè pentèng. Oh, bâbâng apa? Tapè kan intina ibadah rèng Madhurâ. Samporna, kan? Rata-rata haji. Palèng bânnya' katowan ta' è Madhurâ. Dimma mon Jhâbâ bâdâ katowan? Adâ', Pa' Lè', Bu' Lè' kabbhi. Oh, Madhurâ, katowan. Buktowan. Èngghi napa èngghi? Ta' haji umroh. Sampè' antri haji nèka sampè' 40 taon. Madhurâ, kan? Bhângkalan, lèkoran mangkèn. Mangkana bânnya' rèng Madhurâ nèka adaftar ka Jhâbâ. Adaftar è Bali. Arapa? 6 taon mangkat, 4 taon. Madhurâ, 26 taon, kan? Dhâddhi mangkèn nèka mon terro haji standar, pan ana'na lahir dhuli daftarraghi. Kèng mon omor saghâmi' sampèyan pas adaftar, Pa'. Nèka sè mangkata kapan kalènger sampèyan. Apa napa? La omor 60 bhâru mangkat budiyân. Sakèng dhâri abit antri. Mè' abit ghâllu antri. Kadhârin bânnya' rèng Madhurâ nèka haji. Adâ' rèng Madhurâ nèka sè ta' haji. Iyâ sabâgiyân bâdâ la. Masa' bi' Allah èpahajiyâ kabbhi, sè èpahajiyâ kabbhi ta' buwâ' mangkèn mangkat kaè. Tapè rata-rata rèng Madhurâ nèka bi' Allah haji kabbhi. Èngghi napa èngghi? Sampè' kuota itu dibatasi, 11.000 satu kali berangkat. Mè' bisa rèng Madhurâ nèka ènyo'onnaghi salamet, molaè ghi' kènè' la ampon nyo'onnaghi salamet. Mangkana sampè' towa, met-salamet kabbhi rèng Madhurâ. Dhâri dhunnya èpatekka hajhât. Dhâri kabâdâ'ân ibadah, tong-sèttongnga tempat sè penduduk Islam 100% nèka coma Madhurâ. Dhâri Bhângkalan sampè' ka Sumenep, Islam, Ka', Islam kabbhi. Èngghi napa èngghi? Islam kabbhi. Iyâ bâdâ sè lo' Islam, ra. Bâdâ orèng Cèna è Madhurâ nèka bâdâ. Kèng coma kala ka rèng Madhurâ. Makè koca' Cèna terkenal soghi, makè koca' Amerika kala ka Cèna. Tako' polana Cèna nèka perdagangan bebasnya sampè' mengungguli negara-negara adidaya. Soghi luar biasa. Kèng mon ka rèng Madhurâ kala Cèna rèng. Sampè' bâdâ istilah orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ? Tèngghu Mekkasân Kotta, tèngghu Sampang Kotta, tèngghu Bhângkalan Kotta. Bâdâ Cèna mokka' tokona emmas rajâ, selangkah lebih maju, rèng Madhurâ juwâlân kacang è adâ'na. Nèka kan nyamana orang Madura selangkah lebih maju dari, kala Cèna ka Madhurâ, kan. Apa? Nèka ta' parcajâ sampèyan. Ongghuwân, orèng Cèna nèka mokka' tokona emmas. Nèka dâlem sataonna, bârâmpa nyang sampèyan kontrak? Polowan juta. Rèng Madhurâ sè mokka' budhâk è adâ'na bân ghâddhâng, ro. Juwâl kacang bân ancang, ro. Bârâmpa? Adâ' pajhegghâ, ro. Pola ta' pajhuk, iyâ molè, molè. Lagghu' abâli molè. Adâ' apa-apa. Èngghi napa èngghi? Orèng mellè emmas, rèng Madhurâ, ghun èpatabâri emmas, kacang, na', kacang, kacang. Mellè emmas èpatabâri kacang. Mon bânnè Madhurâ, tadâ'. Èngghi napa èngghi? Samporna ta' samporna? Udah iyâ Madhurâ nèka. Jhâ' ambuwâghi sè juwâl kacang è adâ'na emmas nèka. Malè ghu-lagghu' makè Cènana malè ajhuwâl kacang kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Molaè ghi' kènè' rèng Madhurâ ènyo'onnaghi salamet dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu." Bân kasalameddhân attas kaulâ. Sè partama, yauma wulidtu, arè èlahèrraghi kaulâ. Wa yauma amutu, bân arè kaulâ èpasèdhâ. Oh, mon nyawa orèng Madhurâ, Ka'. Sèdhâ, abu, entar kabbhi tatangghâ. Èngghi napa èngghi? Bhâghus ta' bhâghus? Pèlak ta' pèlak rèng Madhurâ? Hebat ta' hebat rèng Madhurâ? Abu, sampèyan, Ka', sèttong sampè' pètto' tatangghâ ta' bu-ambu, Ka'. Ta' èghâji, ta' èbâjâr. Bânnè kèng ta' lesso. Nèka rèng Madhurâ. Tarètan tinggal omor. Amolè ghi' pasèdhâna. Èkarombung, Ka'. Èjhâbâ, abu, kapètto', kalèma. Mon kapatèyan, sè. Kobhurân, mellè 3 juta, Ka'. Ha, Mon ta' parcajâ ngoddi sampèyan ka Jhâbâ. Kobhurân mon ta' mellè, ta' èbâghi ngobhurraghi, Ka'. Bân taon bâdâ pajhegghâ, ta' majâr pajek èghântè'è kobhurân laèn. Kobhurân la kamalarat è Jhâbâ. Kèng monè parokko, bisa napa, Ka'? Nah, rang-pèrang. Kèng monè rang-pèrang lao kobhurân, Ka'. Kor la ghellem matè sampèyan. La matè ajâ napa, Bu? Ta' kèra kala kobhurânna, kala orèngnga sè èyosa ya tadâ', Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka hebat orèng Madhurâ. È Jhâbâ, adâ' sè bâdâ bân Madhurâ. Asokkor, Ka', dhâddhi orèng Madhurâ sampèyan. Dhâddhi rang-pèrang dâ' asokkor, amin. Sènga', makè bilâ sampèyan sènga' jhâ' ngallè dâri rang-pèrang. Sampèyan ngallè adâ' emma, Ka'. Jhâ' makè compo' bâdâ sella' la makè. Kaulâ jhâ' bisa ngallè ka kanto. Mana bâdâ sè omor 20, jhâ'. Ya Allah, nèka orèng Madhurâ kompak luar biasa. Orèng Madhurâ nèka sampè' bâdâ istilah jhâ'-kajhâghân è Madhurâ. È Jhâbâ tadâ' jhâ'-kajhâghân nèka. È kanto bâdâ istilah jhâ'-kajhâghân. Mon bâdâ ngabhungkara roma, orèng maongghâ'â ghentèng parlo orèng bânnya', ngeccora roma parlo orèng bânnya', ta' osa bhâjâr, Ka'. Bâdâ jhâ'-kajhâghân lagi. Matorona ghentèng, otabâ ngeddhâ ngeccora. Abu, nyamana jhâ'-kajhâghân. Entar, nyamana apa kan nyamana? Jhâ'-kajhâghân, ya. Royongan. Royongan. Oh, royongan. Entar kabbhi, Ka'. Sè pentèng kor jhâ' bân arè. Mon bân arè ta' ellem kèya, Ka', iki. Adâ' sè laèn Madhurâ nèka. Madhurâ nèka, ya Allah, kompak luar biasa. Baik senneng, baik musibah, adâ' ghândhèng Madhurâ. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan, kakompakan sè pagghun saè molaè lambâ' sampè' mangkèn, sampè' kana' poto kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghun. Amin, Allahumma. Dan ketika bâdâ orèng sèdhâ, pas èroyong kadhi ajunan mangkèn, èdu'aaghi, èmaosaghi surah Yasin, ètahlili, maos sholawat, èsodaqoè, pas ghânjhârânna niyat èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' buru polè, èpasalamet. Amin. Allahumma. Salamet, salamet. Mangkana mon ghi' nyama orèng Madhurâ, jhâ' kobâtèr sampèyan, Ka'. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' ko'-tako' matè. Kèng jhâ' ngal-bângal sampèyan. Enjâ' tako' pas alonca' marè. È Suramadu cè' bânnya' malah ngolè. Bâdâ sè rèng binè' sè alonca'. Ghu ta' ustad dâlâ, ya, nèka urusan hidayah Allah. Di' bâri' terakhir, orèng Sampang alonca'. Èpangghi'i Gresik mayyidda, Ka'. Mandhâr Allah èpasalamet. Orèng nèka molaè pakala sètan, Ka'. Nèka Suramadu nèka la bânnya' ollè nèka, bânnya' alonca' è kassa'. Pola ghu-lagghu malè ta' matè torè sombhângan, bhâi torè koras ta' sè Suramadu, Ka', malè. Malè ta' alonca' è kassa' polè orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèdhâ ngèbâ dhusa, sèdhâ. Bâdâ dhusa sè ghi' ta' ètobhâti, ta' nyo'on sapora. Kèng bi' ajunan pas ènyo'onnaghi sapora ghellâ', "Astaghfirullah li ahlil kubur, astaghfirullah li ahlil kubur." Ya Allah, dân kaulâ nyo'onnaghi sapora untuk orèng sè sèdhâ sè bâdâ è kobhur. Nyo'onnaghi sapora untuk orèng sèdhâ sè bâdâ è kobhur. Sè è kobhur ghu ta' paè sapora kabbhi. Amin, Allahumma. Sè pentèng, sè pentèng dhusana bânnè dhusa ka tatangghâ. Sè pentèng sè matè bânnè otang. Kèng mon dhusa ka tatangghâ, kèng mon otang, ta' bisa, Ka', ètahlili nèka lo' bisa. Mangkana, è Madhurâ nèka mon orèng sèdhâ, pas jenazah mangkata ka kobhurân. Oh, èngalè ghâllu tolè, tolè arè bâri'. Macem paèdina'aghi naguna. Cè' la karo sing solebet naguna. Iyâ la, mon ta' kaparlo molèya bhâi ghuna. On, marè. On, ngabâs dâna polè. Oh, ya, bro, sikso. Udah, Pak Gendit, bagi gua. Sè pentèng bânnè otang, sè pentèng bânnè sala ka padâ manossa. Kèng mon duwâ' nèka, bhunten ta' èsapora bi' Allah. Mangkana mayyit mon mangkata, jenazah mangkata kan èziaraghi. Tako' almarhum andi' dhusa ka sampèyan, ta' langkong sapora'aghi. Kan sanèka ta' ènggi? Tako' almarhum andi' otang ka sampèyan, mangkèn penanggung jawab pottrana. Dhâddhi sampèyan sè naghi, ya, èyatorè ka pottrana. Sanèka, Ka'. Dhuli tangghung, mon bâdâ orèng matè tangghung otang. Arapa? Makè bhâghus, makè beccè' orèngnga. Kèng mon otangnga ta' ètangghung, è alam barzah ta' èparèngè nè'mat, ghi' èghântongngaghi ka otangnga ma'na èbâjâr ghellâ'. Mangkana mon andi' otang dhuli tangghung bi' ana'. Wis, bapa' tako' andi' otang, kaulâ sè nangghung. Bapa' mangkèn ta' andi' otang, ma'lè bapa' berangkat ka kobhurân kalabân tennang, mangkèn sè nangghung otangnga dân kaulâ, dhâddhi otangnga bapa' èghântè kaulâ, bapa' ta' andi' otang. Sanèka. Mon ta' andi' ana', ponakanna tangghung. Majhâdhi' sè matè, kaulâ sè nangghung otangnga. Ta' andi' ponakan, ta' andi' ana', ta' andi' kalowarga. Makè tatangghâ nangghung otangnga nèka padâ. Mon sampèyan nèser ka sè matè, tanggungngaghi. Pon, ghulâ sè nangghung otang almarhum. Almarhum ta' andi' otang, ghulâ tatangghâna sè nangghung otangnga. Pon, la berangkat mayyiddhâ. Berangkat mayyiddhâ. Mayyit mangkat, tatangghâ dâteng kabbhi. 3 juta andi', Lè'? Andi' 4 juta, Lè'? Andi' 5 juta. Panang-tennang sè nyambit. Sapora, Ka'. Mon masalah tangghung apa cangko' tangghungnga, Ka'. Kèng makè sè nangghung engko' sè èbhâjârraghina apa, Ka'? Sè èkakana lè engko' malarat. Yâ, rembughân marèna pola èhalallaghi ta' ghi, Ka'? Iyâ, mon 100.000 halallaghi, kèng mon 4 juta, Ka', kèr-pèkkèran. Apa? Malarat 4 juta ta' ollè sabulân, Ka'. Hah? Ghi yâ pola jhâ' ghi' buru pola, yâ, ghât saparo. Pola taon dâteng saparo polè, kan lunas bâsana. Mon èhalallaghi sakalèyan kan, madidina kaè. 4 juta jâ la halal 1 juta kok. Ollè 2 taon, napa halal ra, Ka', 1 juta aghi', kalè 2 juta, Ka', yâ. Insyaallah 10 taon lunas, Ka'. Dhâddhi orèng sèdhâ, mangkana mangkèn, Allahu yarham almarhum Husni Maulana, bânnè nèka, Ka'. Sampèyan. Oh, cè' cengngeng apa ghellâ'? Bânnè sè matè, bânnè. Orèng pa' ghântheng ngajhi, yâ. Tangè sè matè, Ka'. Tangè. Terus Allah lanjhâng omor, amin. Cè' mojina sampèyan. Almarhum Husni Maulana, maka dhân ghulâ bângal nyaksè'è. Mangkèn almarhum Husni Maulana ka'dinto ollè nè'mat è alam barzakh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompama bâdâ dhusa èbhâkta sèdhâ bi' almarhum Husni Maulana, kalabân parpangghiyân mangkèn nèka dhusana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Amin. Bân dhân ghulâ bângal nyaksè'è Husni Maulana ka'dinto tamaso' orèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa mè' bângal nyaksè'è dhân ghulâ? Kanjeng Nabi sè adhâbu, Ka'. Ghulâ kèng madâpa'. Kanjeng Nabi sè ajellassaghi. Meskipun dhusana kal jibal, makè anong-ghunong dhusana. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya. La anong-ghunong dhusana. Kèng mon bi' sè odi' pas èdu'aaghi padâ bân mangkèn. Nyai Rohmah marabu sadhâjâ ajunan. Èsadhâkaè, ètahlili, maos Yasin. Maka almarhum Husni Maulana ka'dinto sareng Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fayughfaru lahu." Èsapora kabbhi dhusana. Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. Amin, Allahumma. Coba bayangkan, Ka'. Yasin. Nèka dua huruf. Dua huruf nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân. Setiap sèttong kabhâghusân ètèkel 10. Yasin. Dua huruf ka'dinto ollè 20 ghânjhârân. Kasorang. Mon pas sataonan ghellâ' maca Yasin kabbhi, bârâmpa, Ka', tiap Yasin? "Wal Qur'anil Hakim." Bârâmpa huruf? Èkalèyaghi sabânnya' orèng. Bârâmpa miliar ghânjhârân mangkèn sè èkèrèmmaghi. Laèn ghânjhârânna samangkèn sè èpatadâ'. Bhender, ghi? Bâdâ sè lo' èpatadâ' kèng yâ saè kalembur kan. Yâ, bâdâ è dâlem kabbhi. Bâ ta' apa-apa, sè nèka lakar kèng èkèrèmmaghi ghânjhârânna, Ka'. Mon ta' èdhâ'âr kan ta' dâpa' ghânjhârânna. Èngghi, mangkana cocok sampèyan nèka, Ka'. Wah, karè bâddhâna, ya Allah. Kacengnga èpatadâ', samangkana èpatadâ'. Jhâ' èpakobân bhunga tuan rumah rè. Alhamdulillah, bersè kok. Nèka tuan rumah mon arèng-parèng nga' sampèyan mangkèn nèka. Pas sampèyan èparèngè, pas dhuli èdhâ'âr, dhuli èyossaè ghâlebberkan. Maka, "Wa idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil." Bânnè karo almarhum Husni sè èsapora dhusana. "Idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil." Sampèyan kapan kalèman marèna, dhusana Ibu Rohmah nèka bân kalowarga èberkataghi ka sampèyan kabbhi. Radulat. Bi' sapè ro patadâ' kacang. Ontong ko' ta' èangka'è kacang, ta' ngakan sakalè gitu. Kala' sè ngènom matako' ghuna kana. Bhunten, bânnè èkala' sampèyan dhusana, Ka'. Fayulqa fil bahr. Coba ka jhâlân, pas èbuwâng ka tasè' dhusana kalowarga mangkèn, Ka'. Dhâddhi sè sèdhâ, napa-napa polè sè sèdhâ ta' èsapora. Sè odi' mangkèn nèka èsapora dhusana. Amin. Sè hadir, èsapora kèya dhusana. Apa-napa? Idkhalus surur. Masenneng tuan rumah sampèyan. Ghulâ dâteng, kèng sampèyan ta' entar. Burung pangajiân. Apidatoa kalama', jhâ' ghulâ bârâs. Ta' èngghi, Ka'? Sampèyan idkhalus surur. Mangkèla ojhân ta' ghuliyân. Aghulina bâca ngojhân, bâca mon aghuli. Dhâddhi sampèyan mangkèn sè hadir ka'dinto nèkanè hajhâddhâ towan roma. Maka sampèyan ka'dinto mangkèn èsapora dhusana polana sampèyan maso' majelis dzikir. Amin. Sampèyan èjhânjhi'i malaèkat adu'aaghi sampè' arè kèyamat polana masenneng towan roma. Amin. Sè nomer empa', sampèyan ka'dinto budiyân è akhèrat bhâkal èparèngè bhâreng polana sampèyan mabhunga orèng Islam. Amin. Sè nomer empa', ollè berkat. Amin, kodhu. Mon ta' amin, sapa berkat jârèya? Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn nèka towan roma Ibu Rohmah ontong, almarhum ontong, ajunan ontong, sadhâjâ sè bâdâ majelis mangkèn nèka ontong kabbhi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mangkana selamat ketika lahir, selamat ketika sèdhâ. Èdu'aaghi, "Wa yauma ub'atsu hayya." Ca'èpon Nabi Isa, semoga selamat ketika èpajâgâ. Kaulâ ajunan budiyân ketika èpajâgâ, insyaallah padâ selamat kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong, Ka'. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Karna ghulâ makè apidato sampè' kol 5, kan ta' kèra molè sampèyan lagi, Ka'. Ta' molè, Ka'. Kan todus sè nèntènga berkat bi' dhibi'ân sampèyan. Kèng mon sampè' kol 5 kan ngèpèsowè dâpa' ka compo' ghulâ. Colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' engko', èko. Ètèmbhâng èpèsowè bengkona ghi'. La amit mangkèn la nyo'on sapora saos, mandhâr padâ ètarèma bi' Allah kabbhi, Ka'. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a abdhi neng atorè bhâdhi nyapaè Hadratal Mukarram Kiai Haji Lukmanul Hakim.